अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से हम आजकल रमज़ान के mübarek महीने से Allah-u Teala'nın lütfuyla biz bugünlerde bu Ramazan'ın mübarek ayının içinden geçmekteyiz. बरकत महीने से फ़ायदा उठाएंगे और ये बरकतें मिलती हैं। Bu bereketli aydan istifade edenler ne kadar mübarek insanlardır. Ve bu bereketler insana इससे भरपूर फ़ायदा उठाने से orucun gerçeğini anlamak हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ve ondan tam olarak istifade etmekle insana nasip olur. रमज़ान का महीना आता है Şüphesiz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu buyruğudur ki Ramazan ayı gelince cennetin kapıları açılır ve cehennemin kapıları kapanır ve şeytan yakalanır diye buyurmuştur Resulullah. Bu haklıdır. Ancak ये दरवाजे खोल दिए जाते हैं क्या acaba her bir insan için bu kapılar açılır mı? क्या हर एक के लिए दोज़ख के दरवाजे बंद Her insanın şeytanı yakalanır mı? यकीनन Her insan için cehennem kapıları kapatılır mı? बल्कि यहाँ मोमिनीन को मुखातिब Şüphesiz her bir insan için bu böyle değildir. लेकिन सवाल पैदा होता है Hatta burada müminler muhatapdırlar. ज़ाहिरी Ancak soru şudur. और रोज़ा रखने से Yalnız zahiri iman etmekle, Müslüman olmakla ve oruç tutmakla insan bu feyize ulaşabilir mi? नहीं सिर्फ है तो अल्लाह ताला ने Ve yalnız bu kadar mı? ईमान लाने के साथ Eğer yalnız bu kadar ise वाले साले o zaman Yüce Allah sık sık niye iman etmekle birlikte ameli salih yapmaya dikkatimizi çekmiştir. Çok fazla bize telkin etmiştir. किसी मजहब का Hatta Yüce Allah कमाल बजाने वाला है hiçbir insanın hangi dine inanırsa olsun eğer hayırlı işler yapan ise बस onun hayıra mükafatı ulaşacağını beyan etmiştir. या रमज़ान के महीने में Onun için yalnız oruç tutmak को जन्नत का वारिस नहीं बना देता yahut Ramazan ayının içinden geçmek बल्कि insana cennete varis kılmaz. लवाज़मात को Aksine ज़रूरी है onunla birlikte आयत भी हैं bazı şartlar gereklidir. Onları yerine getirmek gereklidir. Bazı şartlar vardır. Onlara amel etmemiz lazım. जिन्हें बजा लाना
amel-i salihe dikkat gereklidir. वरना सुबह खाना खाकर Onu yerine getirmek bir müminin görevidir. Yoksa sabah yemek yiyerek लोग तो akşama kadar hiçbir şey yememek, सुबह खाते हैं और शाम को खाते हैं, बल्कि नाम böyle insanlar çoktur dünyada. Onlar sabahleyin yerler ve akşamleyin yerler. अपने आप को मुजाहिदा करते Hatta bazı fakirler, हैं कि sözde fakirler कर लेते हैं öyle kendilerini alıştırırlar, öyle mücadele ederler ki और नेकी और उन्हें bazen birkaç gün yemek yemezler. कुछ ऐसे Oruç tutarlar. Ancak ibadet yok olmaz onlarda ve hayır olmaz onlarda. Öyle insanlar da vardır dünyadaki mecburiyetten dolayı bir şey, mecbur olduklarından dolayı bazen bir şey yemiyorlar. Bazen durumları böyle olur ki bir öğün yemek ancak bulabilirler. और सारा दिन Bazı kimselere doktorlar belli bir perhiz tavsiye ederler ve bütün gün hemen hemen hiçbir şey yemiyorlar. Bu durum söz konusu olur. Ve bazen bazı kimseler, özellikle kadınlar, rejim yapmak arzusuyla bir şey yemezler. 2 gün önce bir anne benim yanıma geldi. Benim kızım yaşlığa girmiştir, yetişkinliğe ve aklına gelmiştir ki और वजन कम करना, ben incelemeliyim, खाना पीना छोड़ zayıflamalıyım. Çünkü herkes zayıflamak istiyor. Ben kilomu atmalıyım, onun için yemek yemiyor ve beni zarara beni üzüntüye sokmuştur. Bir öğün yemek yer, o da çok az. Ve ayda yahut 1,5 ayda लड़की अब समझे 14-15 kilo vermiştir. Annesi bundan üzüntü içindeydi. Şimdi kız düşünecek ki Ramazan geldi. जाएगी, Eğer ben का महीना है, 24 saate bir defa yemek yersem hem hayır yapmış olacağım, hem de Ramazan ayıdır, şeytan zaten yakalanmıştır. Sevaba da ulaşırım ve her iki iş yapmış olurum. रखते हैं Öyleleri de dahi vardı, benim ben biliyorum onları. Onlar oruç tutarlar. Sonra başka bir iş yapmazlar. Uyku içinde kalırlar ki oruç onlara eziyet vermesin. Ve hayır yaptıklarını zannederler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem खोल दिए गए, oruç tutun buyurduğu zaman बंद कर दिए गए, şeytan yakalandı. Cennetin kapıları açıldı. Cehennemin kapıları kapatıldı. ये भी है कि तुमने नेक अमाल भी करने हैं। Şu da vardır. जब तुम्हारा ये अमल है कि तुम Siz hayırlı ameller dahi yapmalısınız. अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, Şüphesiz sizin bu ameliniz vardır. इफ्तारी कर लेते हो, Sabahleyin sahur yersiniz. Allah-u Teala emretmiştir, yiyin. Ve akşamleyin iftar açarsınız, iftar yersiniz, iftar yaparsınız. और उन्हें पूरी हो, Söylediğim gibi bazı लेकिन इस kimseler 24 saatte bir defa yemek yerler ve bazı kimseler mecburen bunu yaparlar. Ancak bundan şu zannetmeyiniz ki orucun sevabına ulaştınız. Ya sizin şeytanınız yakalandı. Yahut cennetin kapıları size açıldı. इससे फैज Ve cehennem size haram oldu. पा सकता है, Oruç ayı içinde ondan feyiz bulmak ancak ताला का खौफ और खशियत दिल में रख ameli salih yapanlar bundan अपने हर अमल को feyiz bulurlar. Allah-u Teala'nın korkusuyla oruç tutanlar feyiz bulurlar ve onunla birlikte her amelini Allah-u Teala'nın rızasına göre yapmaya çalışanlar bundan feyiz alırlar. अपना मुहासबा करते हुए रोजे रखेगा, Şu dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her kim iman durumunda ve kendisini muhasebe ederek oruç tutarsa onun orucu kabul edilecek. Onun için cennet yaklaştırılacak. Onun şeytanı yakalanacak. जहाँ Onun için bütün bunlar की तरफ पहले से बढ़ yahut oruç tutmak, तवज्जो दिलाने वाला होगा, वहाँ hayır etmeye bizim dikkatimizi hayıra çekmektedir eskisinden daha fazla. Aynı yerde kötülüklerden uzak durmak için एक मोमिन को तवज्जो दिलाएगा और इसके लिए वो मुजाहिदा करेगा।
kendi kötülüklerini bırakmak için dahi bir müminin dikkatini çekecektir ve mümin onun için mücadele edecek. Bir mümin kendi ibadetlerinin derecelerini dahi yükseltmeye çalışacak. Yalnız farzlara dikkat etmeyecektir. Onları yapmaya çalışmayacak yalnız. Aksine nafilelere dahi dikkat edecek. Ve onu yapmaya da tam olarak yapmaya çalışacak bir mümin. Kulların hakkına vermeye de dikkati çekilecek. Mal fedakarlığa da dikkati çekilecek. Fakirlerin hakkını vermeye de tam olarak çaba sarf edecek. Ancak o zaman oruç ayından tam olarak istifade edebilecek. Mal fedakarlığı konusunda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında rivayet vardır. Kendisi Ramazan dışında dahi bütün yıl boyunca çok sadaka verirdi ve çaba sarf ederdi. Ve böyle derdi ki onun bir örneği yoktur. Hiç kimse ona karşı çıkamaz. Mukabele edemez. Fakat Ramazan ayında sanki öyle sadaka verirdi ki sanki bir kasırga gibi olurdu. İbadetlerin derecelerini dahi kendi sınırından daha yukarıya götürürdü. Resulullah'ın ibadetleri zaten sınırsızdır. Fakat Ramazan ayında o sınırları dahi aşardı. Bize dedi ki zannetmeyiniz ki Ramazan geldi ve bir şey yapmadan her şey elinize geçti. Yalnız siz oruç tuttunuz diyerek, buna dikkat ederek, dikkatimizi buna çekerek siz bundan nasıl tam olarak feyiz bulabilirsiniz? Bunu beyan ederek dedi ki bir yerde bir rivayet, bir hadis vardır. Dedi ki daha önce ben beyan ettim, iman durumunda olsun ve kendisini muhasebe eden olsun. Ve dikkatini şu yöne çekmek istiyorum. Her kim yalan söylemek ve yalana bağlanmaktan kurtulmuyorsa Allah-u Teala onun aç ve susuz kalmasına muhtaç değildir Allah. Böyle bir oruç faydasızdır. Onun için memnun olmamalıyız ki şeytan yakalandı. Aksine orucumuzun seviyesini de yükseltmemiz gerekir. Oruçların hakkını da vermemiz lazım. Şimdi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi dikkatimizi buna şu yöne çekmiştir ki yalan söylemekle ve yalana amel etmekten her kim çekinmezse onun orucu yoktur. Bu kelimelerde en küçük kötülükten başlayarak en büyük günaha kadar dikkatimizi çekmiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adamın birisini her durumda doğruluğa bağlı kalmasını beyan etmiştir ve onun bütün zaaflarını ve günahlarından uzaklaştırmıştır. Onun birçok örneği vardır. Bütün ahlak ve ahlaki ve manevi bozukluklar doğruya bağlı kalmalısın dediği insanın doğruluktan uzak olduğunu gösterdi. Böyle birisinin bakın Allah-u Teala yalan şirka eşittir demiştir. O der ki fajtanebu rissa minel avsane vajtanebu kavle zur. Bunu izah ederek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki putların pisliğinden ve yalanın pisliğinden korunun. Bu bir güzel bir tercümesidir. Sonra dedi ki putlara tapmaktan ve yalan söylemekten uzak durun ki yalan dahi bir puttur ve ona güvenen Allah-u Teala'ya güvenmez.
Demek ki yalan söylemekle Allah-u Teala dahi elinden çıkıp gider. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu zaman yalan söylemeyin ve yalandan yana olmasının orucu yoktur dediği zaman şu bakımdandır ki bir taraftan oruç tutanın iddiasıdır ki ben Allah-u Teala'nın emrine göre oruç tutuyorum. Onun için Allah-u Teala dedi ki Kur'an-ı Kerim'de vardır. Allah-u Teala dedi ki ya eyyühellezine amenu kutiba aleykumus siyamu. Ey insanlar, inananlar, size oruç tutmak farz kılınmıştır. Onun için siz oruç tutun. Ve ikincisi Allah-u Teala'nın emrine göre oruç tutuyorsunuz. Bir tarafta şu var ki Allah-u Teala'nın emriyle ben oruç tutuyorum. Diğer tarafta kimin emriyle oruç tutuluyorsa ona mukabil yalan bir ilah olarak edinilmektedir. Bu münafıklık olamaz. İki yüzlülük. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi. Allah-u Teala demiştir ki insanın bütün işleri kendisi içindir. Ancak oruç benim içindir. Ve ben onun mükafatı olacağım. Onun için bu olamaz. Ki bir iş Allah-u Teala'nın emrine göre eda edilsin. Sonra Allah-u Teala için ve onun sevgisini cezbetmek için dahi yapılsın. Ve şu da beklensin ki bu benim orucun cezası Allah bizzat kendisidir. Yani onun mükafatı Allah'tır ve onun sınırlı o zaman sınırı kalmaz. Sonra genel hayatta yalan dahi ona karışsın. Amele yalan karışsın. Bu nasıl mümkün? Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demedi ki dil ile yalan söylememelisiniz, lisan ile. Hatta fiilen yalan söylemeyi dahi yasak etmiştir. Amelin yalanı şudur ki söylediğini yapmaz. Oruçta ibadetlerin seviyeleri yükselmeli, nafilelerin durumu yükselmeli. Ancak onun için eğer çaba sarf etmiyorsa bir insan, genel hayat eskisi gibi geçiyorsa bu amelsizliktir. Hazreti Resulullah buyurdu ki oruçlu ile birisi kavga ederse desin ki ben oruçluyum ve cevap vermesin, karşılık vermesin. Bu orucun hakkıdır ki eda edildi. Ancak eğer oruçlu dahi karşılık verirse ve savaşırsa, dövüşürse bu fiilen yalandır. Eğer bütün işlerinde hakkını vermiyorsa bu ameli yalandır. Diğerlerin hakkını vermiyorsa fiilen yalan söylüyor demek ki. Karı koca arasında kavga varsa ve tabiatlerinde Ramazan ayında bir değişiklik yaratmıyorlarsa biz bu aydan dolayı kendi ilişkimizi daha doğruya götürmeliyiz demiyorlarsa ve kendi aramızdaki sevgiyi bağlarını kurmalıyız demiyorlarsa ve Ramazan'da mutlaka Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmemiz gerekir ki Allah-u Teala bizim mükafatımız olsun demiyorlarsa demek ki sözde onlar oruçludurlar ama fiilleri onlar işleri onu yalanlamaktadır. Fiili yalanın birçok örneği vardır. Onun sonu şöyledir. İşleri kendi dünyadaki gayeler için, dünyadaki faydaları için oruç olmasına rağmen kendi ibadetlerini ve zikri ilahi ve nafileyi eda etmek ve Kur'an-ı Kerim okumaya dikkat etmekten daha üstün tutulsun. Ve daha sonra bundan daha fazla bazı kimseler kendi çıkarları için, dünyadaki çıkarları için işlerinde
yalan söylerler. ये अमली Sanki Allah-u Teala'nın önünde yalan daha önemlidir. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Bu fiili ve söz olarak yalan söylemek şirktir ve Allah-u Teala Resulullah dedi ki böyle oruçlunun अल्लाह ताला के नजदीक orucu aslında bir açlıktır. Çünkü Allah-u Teala'nın katında onun bir önemi yoktur. शैतान भी Onun için kesinlikle Ramazan inkılap yaratmanın bir vasıtası olur. Şeytan dahi bunda yakalanır. Cennet dahi yaklaştırılır. Ancak onun için हर कॉल और फेल को her kim kendi durumunu değiştiriyorsa onun için böyle olur. Her sözünü ve işini खुदा ताला के Allah-u Teala'nın rızasına göre yapmaya çalışsın. खुदा ताला की हुकूमत को अपने Allah-u Teala'ya yaklaşmaya çalışsın. Allah-u Teala'nın hakimiyetini kendi üzerine yürütsün, yürürlüğe koysun ki Allah-u Teala'nın rahmeti ve mağfireti ve bağışlaması और अपने नफ्स के genel durumdan kaç daha fazla çoğalandan istifade etsin ve kendi nefsin putlarını ve yalan ilahları मुकाबले पर ki hissedilmeyecek bir şekilde bazen bilerek उनको insan Allah-u Teala'nın önünde onlara bağlanıyor. एक इनकलाब तबीयतों Onları parça ederek savursun rüzgarda. खुदा ताला की हुकूमत O zaman tabiatlarda bir inkılap yaratılır. इबादतों के Böyle bir çaba olursa. Allah-u Teala'nın hükümeti için oruçlarla birlikte ibadetlerin en yüce mertebesine ulaşmamız lazım. वहाँ Kur'an-ı Kerim'i çok fazla okumak कुरान gereklidir. Aynı şekilde की हालतों bu ibadetlerin etkisi, Kur'an-ı Kerim'in okunmasının etkisi zahiri manada ve ahlak üzerinde de olmalı. मसीह मौद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं Ki fiili doğruluk ortaya çıksın. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde der ki क्योंकि बजुज निहायत शरीर आदमी ben şu anda şu nasihat etmeye gerek görmüyorum ki siz adam öldürmeyin. Çünkü çok yaramaz bir insan dışında kim boşu boşuna insanları öldürür? Fakat ben diyorum ki insafsızlıkla inat ederek doğruluğu öldürmeyin. Hakkı kabul edin. Velev ki bir çocuk size hakka davet etsin. Eğer muhalifte bir hak bulunursa kuru mantığınızı bırakın hemen. Demeyiniz ki benim muhalifimdir, doğru bir şey söylüyorsa ben inaden kabul etmeyeceğim demeyin. O zaman delil sürmeyin, tartışmayın, bırakın ve doğruluğu kabul edin. Sonra dedi ki वो फरमाता है doğru üzerinde durun ve gerçek şehadet, doğru şehadeti verin. Allah Teala'nın buyurduğu gibi fajtani bu rissa minel avsane गलीदी से बचो vajtani bu kavle zur कि वो yani putların pisliğinden korunun ve yalanın pisliğinden de korunun. किबला हक से तुम्हारा मुंह फेरती है Ki yalan puttan az değildir. Hak kıblesinden sizin yüzünüzü çeviren aslında sizin yolunuzda put olan da odur. Doğru şehadet edin. Velev ki babanız, kardeşleriniz ve dostlarınız aleyhinde de olsa किसी भी किस्म की दुश्मनी हो hiçbir düşmanlığı sizin aranızda durmasın. Hangi düşmanlık olursa olsun doğru söylemenize mani olamasın. Sonra der ki उसके मुंह से dilin zararı çok fazladır. Onun için muttaki kendi diline hakim olur. Onun dilinden öyle bir şey çıkmaz ki takvaya aykırı olsun. और अनाप शनाप बोलते Onun için dilinize hakim olun. तकवा ये है Hakim diller sizin üzerinde hakim olmasın ve boşu boşuna konuşmayınız. रमजान में ज्यादा Takva budur. कोशिश कर Ve bu takvayı अल्लाह ताला को हासिल कर सकते benimsemeliyiz. Bu Ramazan'da buna göre hareket etmeliyiz. खोले गए Çaba sarf etmeliyiz ki Allah-u Teala'ya yaklaşalım. Ki kapılar açılmış olan cennetlere kolaylıkla girebilelim. Şimdi eğer हो जाएगा aramızdan her biri तो इस्लाम के kendisini muhasebe ederse kendiliğinden anlayacak. कितने अमल कर रहे
ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ये खास तौर पर अपने जमात bu sancı doğulu nasihate kimler amel ederler? Bunu cemaatine özel olarak nasihat etmiştir. कायम होते हुए İzale-i Evham'da. उन्होंने Eğer aramızdan her biri तो हमारे घरों के insaftan bağlı kalarak हमारे यहाँ doğruluğu yok etmekten uzak durursa evlerimizin problemleri dahi hal olur. मुकदमे आते रहते हैं Bizim evde kardeş kardeşine küs olur bazen. कम से कम Bazen kazada bu gibi tartışmalar, mukaddemeler gelir. Duruşmalar. Onlar da yok olurlar. चलते रहते हैं En azından Ahmedi bir toplumda alışverişin meseleleri vardır. Birçok problem bunlar yok olur. सच पर अमल न करने से और अपनी अनाओं को Bütün bu meseleler इसलिए doğruluğa bağlı olmamaktan söz konusu olur ve bencilliği üst tutmaktan olur. Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki तो उसे कबूल करना है eğer hakkınızın seviyesini öyle yüceltirseniz bir çocuk dahi derse onu kabul ederseniz birçok kötülüklerden uzak durmuş olursunuz. मुझे हक की तरफ O zaman kibirlenmezsiniz. Küçük bir çocuk bana nasihat eder demezsiniz. की बात बता रहा है Yahut rütbesi az olan bana hakkı doğru yolunu bana göstermektedir. Fakir bir insan bana güzel bir şey söylemektedir demeyeceksiniz o zaman. Doğruyu benimsemek için dahi bir kibar lazım. Kibarlık. Bu kibarlık öyle bir hayırdır ki Allah-u Teala onu çok sever. एक नेकी Bakınız ki doğruluğun hayırıyla ne kadar hayır daha da doğar. Bir hayırdan sonra ikinci hayır doğmaya başlar. Ve aynı şey Allah-u Teala'nın rızasını insana nail eder. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने हमें नसीहत फरमाई है वो ये है Bazı cüz'iyatlar vardır. कि जो चीज Detaylar. अल्लाह हक से तुम्हारे Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bize ettiği en önemli nasihat şudur ki बस अगर हमने hak kıblesinden sizin yüzünüzü çeviren söz aranızda yolunuzda bir puttur. शैतान के जकड़े Onun için eğer Ramazan'dan tam olarak istifade etmek istiyorsak, खुलने से eğer şeytanın yakalanışına ve cehennem kapısının kapanmasına ve cennet kapılarının açılmasından istifade edecek isek, हमारा किबला खुदा ताला की तरफ hak kiblelerimizi de düzeltmeliyiz. Kıblemiz Allah Teala'ya doğru olacaksa मैंने तुम्हारे लिए o zaman Allah-u Teala'nın bu ilanından istifade edebileceğiz. Ben senin için cennet kapılarını Ramazan'dan bereketleri neticesinde açtım. Bize Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu buyruğuna dikkat ederek ve amel ederek यार ऊंचे करो cennetin kapılarını bizim elimize geçecek ki hem amel hem de sözümüzü yükseltelim. Yoksa Allah-u Teala'nın bizim aç kalmamıza ve yemek yememize hiç ihtiyacı yoktur. Bu Allah-u Teala'nın kendi kulu üzerinde çok büyük bir lütfudur. इन पर चलने वाले के Ki ibadetler ve değişik hayırın yollarını beyan ederek orada yürüyenin बातों नेकियों için bazı mükafatlar belirtmiştir ve Ramazan ayında कामों को हासिल करने की bu ibadetler ve hayırlar vasıtasıyla बेइंतहा रूप है इनामों का bu mükafatları ele geçirmenin bütün sınırlarını sona erdirmiştir. Birçok और मेरी रजा की mükafat vardır लेकिन याद ve dedi ki gelin होने के लिए benim rıza cennetlerime girin. Fakat unutmayınız ki ona girmek için अगर इस sözlü olarak ve fiili olarak doğru yolu benimsemelisiniz. तो हर गाड़ी में Eğer bu kıbleye tabi olursanız नेविगेशन के जरिए से तुम सही मुकाम पर nasıl ki bugünlerde her arabada navigasyon olur ve navigasyon vasıtasıyla güzel yere hedefinize ulaşırsınız. Fakat yer bu olmazsa Ramazan olmasına rağmen sağa sola saparsınız. Dünyadaki navigasyonlardan bazen size doğru yol göstermezler. Bazen iki yoldan bir yol size gösterirler. Uzak yola götürürler. Yahut खुदा ताला की तरफ küçük yolu
size göstermezler ve insan orada çok sendeler. Fakat Allah-u Teala eğer insanın kıblesi doğru olursa हम में से हर एक को कोशिश करनी cennetin kapılarına direkt olarak gider. Onun için bu Ramazan'da aramızdan her birimiz çaba sarf etmeliyiz. Kıblemizi düzeltelim. जन्नतों में जाने की कोशिश करें. Sözlü ve fiil durumumuzu düzeltelim. Allah-u Teala'nın cennetine girmeye çalışalım. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Amin. ताला ने चाहा तो बाकी Bu konuyu ben özetledim. मुख्तसर करने की वजह यह है Allah-u Teala lütfederse geri kalan kısmını belki de gelecek cumada ben ettim. Özetlemenin sebebi şudur ki şu anda cemaatimizin büyük bir zatını beyan etmek istedim. Geçen günlerde vefat etmiştir. अहमदी Hazreti Çavdri Şabbir Ahmet Bey idi. तो ने जानती है Pakistan'da या जानती है her Ahmedi पुराने लोग तो बहरहाल जानते er değil her cemaatin çoğu onu tanır. Mutlaka tanımalı. Eski insanlar mutlaka tanırlar. हैं जाना ही Uzun zaman तौफीक मिली Vekilül Mal, birinci Vekilül Mal olarak cemaatimize hizmet etti. जमाती निज़ाम में Öyle bir büyük zattır ki इस मौजूदा निज़ाम जो जमाती cemaat nizamında इसमें अगर बुनियादी ईंटें नहीं तो कम से कम दरमियानी ईंटों का जरूर किरदार अदा किया है जिन्हें şimdiki nizamda temel taşı değil ise ortadaki taş yerini mutlaka almıştır. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh'un terbiyesinden feyiz bulmak kendisine nasip oldu. Ve bunlar आज जो हम फल खा रहे हैं tam tarafsız olarak cemaatimize hizmet etmeye nasip oldu bunlara. Bugünlerde aldığımız meyvelerin bu eski insanların hizmetlerinin büyük bir payı vardır. उनका भी जिक्र होगा मुख्तसरन कुछ पहलुओं Ayrıca bazı vefat eden insanlar vardır. Onlardan bahsedeceğim. साहब Özet olarak bazı yönlerini beyan edeceğim. Çavdri Şabbir Ahmet Bey 95 साल की उम्र में इनकी 22 Temmuz लहरा जाऊं 2012 günü 95 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. हज़रत आयशा बेगम साहिबा Kendisinin babası Hazreti Hafız Abdülaziz ve annesi Hazreti Ayşe Begum radıyallahu anha ikisi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarından idiler. Fakat bunun dedesi खिलाफत सानिया में बैत की थी इनके दादा चौधरी नबी बख्श साहब ikinci halife zamanında biat olduydu. जिम्मेदार Bunun dedesi Çavdri Nabi Bakş मुसलमानों पर बाज पाबंदियों के बायस ve Cammu'nun bir tarla sahibiydi करके ve Müslümanlara bazı yasaklara rağmen Malika Victoria zamanında, Kraliçe Victoria zamanında hicret ederek Sialkot'a geldi. आपके वालिद जो थे शबीर साहब के वो भी अखलाक फाजला बुलंद अखलाक Kendi babası, Çavdri Şabbir Ahmet'in babası ऐसे बड़े नुमायां थे yüce ahlak vasıflara sahip idi. इसलिए Kur'an hafızı idi. इन्हीं माहौल में की है चौधरी शबीर साहब ने बताई Onun için çocuklarına dahi güzel bir terbiye, güzel bir şekilde terbiye etti. Çavdri Şabbir Bey ilk tahsilini Mission Middle School Sialkot'tan Scotch Mission okulundan तरबियत bitirdi ve 1930 senesinde ortaokulunu bitirdi. Babası terbiye için onu Kadiyan'a gönderdi. रहे Liseyi orada Talimül İslam Koli'de bitirdi. खूब शौक था İkinci halifenin sohbetinde kaldı. Orada istifade etti. Nazım okumayı çok severdi. Çok fırsat buldu. कादियान में सीरत नबी के मौके पर हज़रत मुस्लिम मौद रज़ी अल्लाह Diğer nazımlar dışında Kadiyan'da Sirat-ı Nabi zamanından celsasında फिर Müslim Mevud'un konuşmasından önce nazım okudu. तो क्योंकि कॉलेज नहीं था कादियान में मरे कॉलेज सियालकोट से बीए का इम्तिहान पास किया Sonra liseyi bitirince फिर अब कादियान में fakülte yoktu. Mare College Sialkot'tan mezun oldu. दफ्तर में काम किया Bir müddet Kadiyan'da kaldı ve ondan sonra Hazreti Mevlevi Şehr Ali ile birlikte iş yaptı. उनका काम उनके साथ Hazreti Mevlevi Şehr Ali radıyallahu anh Kur'an tercümesi İngilizcesini yapıyordu. Kendisi daktilo yapardı onunla birlikte. Sonra शायर भी थे iş aramak için Lahor'a geçti.
Orada gazetecilik yaptı. Güzel, iyi bir şair idi. Maruf, bilinen şair. वो में बड़ी शाइस्तगी मेहनत के Sesi de çok güzel idi. Sesini, nazımı güzeldi. मजमुआ थे Çabayı çok seven, çok uysal bir insan idi. मैं मिलिट्री अकाउंट्स का इम्तिहान पास Hayırın bir toplumu idi bu zat. काम किया 1940 senesinde 44 में इस अरसे के ve आपको orduya girdi ve orada 11 sene görev yaptı. Fakat 1944 senesinde vakf etti kendisi. Hazreti Müslim Mevd radıyallahu anh 1950 senesinde çağırdı ve mülakat yaptı ve kendi işinden istifa ederek Rabvah'a geldi. वकील माल अव्वल के तौर पर Ve ilk olarak naib vekil, ondan sonra 1960 senesinde vekilül mal evvel olarak ölümüne kadar hizmet etmeye devam etti. 52 seneye yakın ve ondan önce 10 sene hizmet etmiştir. अल्लाह ताला ने काम करने की तौफीक अता फरमाई İkinci halafetten başlayarak şimdiye kadar Allah-u Teala hizmet etme kendisine nasip etti. रबा में पहले मोतनत मजलिस खुदा Yan kuruluşlarda dahi çok hizmetlerde bulundu. Rabvata Muhtmed Meclis Hudamul Ahmediye merkezi oldu. खिदमात पर मामूल रहे Ayrıca Hudamul Ahmediye'nin değişik सारुल्ला भी रहे işlerinde hizmet etti. तो लंबा अरसा रहे Naib Sadar Safedom oldu. İkinci saf. पचास के मेंबर भी थे Sonra uzun zaman özel temsilci olarak oldu. Meclis Kart Pardaz'ın üyesiydi. Kendisi de kazi idi. रज़ी ताला अन्हु की बेगम 1960 senesinde Sahibzade Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh'ın eşi tarafından bedel haccı yapmak kendisine nasip oldu. कई शेरी मजबूत Değişik ülkelere gitti tur için. 1965 से Birçok şiir mecmuası vardır. रबा के मौके पर इनको 1965'ten 1983 senesine kadar Celsa Salana Rabbata nazım okuma kendisine nasip oldu Dürreseminden. Ve burada dahi 2 defa İngiltere celsasında dahi 1986 ve 98 senesinde şiir okumak nasip oldu. 4. halife zamanında bir defa 4. halife bunun nazmını duyduktan sonra dedi ki siz eski Rabba ve Kadiyan'ın celsasının hatırasını bizim aklımıza getirdin. Onları tazeledin. तो प्रोजेक्टर Bunda bir hayır vardı. Özel her ne zaman tura giderse मिशंस की होती थी projektör götürürdü ve orada resim gösterirdi. Yabancı ülkelerin resimlerini gösterirdi. ये हमारे मिशन कायम हो रहे हैं Ve uzun konuşma yapacağına ये अस्पताल बन रहे şunu gösterirdi ki bakın dünyada bizim merkezlerimiz bunlardır, bu okullardır, bu hastanelerdir, mescidlerdir. Ve bu resimler gösterirdi. हैं बात ये Kendilerine terbiye verirdi. Onlara fedakarlık yapmaya teşvik ederdi ve küçük kasabalarda köylerde gayri Ahmedi dahi gelirdi ve onlar böylece Cemaat Ahmedi İslamiyet hizmetine hizmet ediyordu diyorlardı ve böylece tebliğ yaparlardı. Uzun tartışmalara gireceğine ve delil vereceğine projektörler vasıtasıyla çok tebliğ yapmıştır. Hem terbiye hem de tebliğ görevini yapmıştır. 2009 के जलसे में आए थे और खुदा Mümkün olduğu kadar yapabildiği kadar onu yaptı. Burada 2009 senesine geldi ve Hilafet Jubilesi'nin teşekkürünü जमात की तरफ से burada beyan etti. खलीफा वक्त को मुझे जो दिया गया Nasip oldu kendisine. Aynı şekilde cemaat tarafından जमात bana halife verildi. को पेश करने Jübile hangi iş için siz harcarsanız harcayın. Büyük bir meblağ onu da bu bana verdiydi temsilen. मुबल्लिग इस्लाम अमेरिका में Bu zat. हैं दूसरे वक्त उनकी बेटे रबा में हैं Bunun bir oğlu muballig'tir Amerika'da vakfe zindigidir. İkinci vakfe zindigi Rabvata'dır. Rişta Natan'ın naib nazırıdır. Üçüncüsü अहमद ताहिर आपके सेक्रेटरी तालीम belli bir müddet vakfetti. Geçici vakfedi Afrika'da. Sonra buraya geldi. Fazıl Ahmet Tahir talim sekreteridir İngiltere cemaatinin. अच्छी जमात थी से मुंसलिक हैं इनके 3 tane oğlu vardır.
Kızları dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaate bağlıdırlar. Onların bütün kocaları. फिर भी ये खूबी भी थी कि अपने गैर अहमदी रिश्तेदारों को इस तरह तबलीग करते थे कि जो भी रिसाले Sonra bunda bir güzel durumu buydu. Gayri Ahmedi akrabalarına tebliğ yapardı. Her ne mecmua gelirse yahut ihtilafi meseleler hakkındaki literatürü onlara posta vasıtasıyla gönderirdi. Sialkot'a ve bütün akrabalarının adresi kendi yanındaydı, elinde. Aynı şekilde Al Fadıl ve diğer mecmuaları dahi onlara gönderirdi. बड़ा उसने सलूक था। एक इनके कारकुन लिखते हैं कि एक दफा इन्होंने कहा बीमार थे Terbiye çok bürosunda çalışanlara şefkat gösterirdi. Adamın birisi dedi ki ilk olarak bisikletle gelirdi. Ondan sonra hasta oldu. Ben dedim ki araba getirmeli. Ondan sonra da önce dahi araba kullanılırdı. कि कुछ कहते हैं अंदाज Adamın birisi biraz geç gönderdi arabayı. नसीहत किया करते थे। Kendi çok yavaş bir şekilde nasihat ederdi. थोड़े से बादाम डाल के भेज दिए कि आपकी याददाश्त के लिए हैं। Bana bir şey diyeceğine niye geç geldi? Bir lifafada birkaç tane badem gönderdi ki senin hatıran içindir. Hatıran kuvvetlensin, beyin kuvvetlensin diye bana badem gönderdi. Kızı diyor ki bize de जिसे देख के हम uzun nasihat edeceğine, bizi azarlayacağına fiili örneğini gösterirdi ve onu görerek biz kendimizi ıslah ederdik. Yahut bazen öyle bir şekilde bize bir hikayet söylerdi ki dikkat çekerdik. Onunla ıslah ederdik biz. शेर नाजिल हो रहे हैं लेकिन Onun bir kızı diyor ki son hastalığında birkaç gün önce dedi ki şiir nazil oluyorlar, yaz. Şimdi Allah-u Teala'ya münacat ve şu şiirle şöyleydi. वक्त रुखसत Din hizmeti için benim Mevlam वक्त रुखसत मेरे वास्ते आसान beni feda et ya Rabbi. अता कर दे। Giderken benim rahatım için benim gidiş yolumu yavaş et, kolaylaştır. Bu da ölüm yatağındaki şiirleridir. Sonra şöyleydi bunun güzeli, हम तो सुना किया करते थे। daima और बस मुस्लिम माऊद teşekkür ederek hamdü sena ederdi. किया तो उन्हें ये नसीहत फरमाई थी Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh onun vakfını kabul ettiği zaman nasihat ettiydi ona. Ve her vakfe zindagi bu nasihati daima hatırında tutmalı. Cemaat işlerine aldırış etmesi, sanki bir anne çocuğuna nasıl aldırış ediyorsa. Sonra aynı şekilde Allah-u Teala'nın lütfuyla bu nasihate bağlı kaldı ve güzel bir şekilde bağlı kaldı. कि वो बीमारी हो इसमें भी घर के ताल्लुकात इनके अच्छे थे, बीवी का बड़ा ख्याल रखना। Ve daima hasta olmasına rağmen ev işleri güzeldi. Karısına çok güzel muamele yapardı. Fakat din söz konusu olunca इनकी अहमियाँ बीमार tura gidecek olduysa derdi ki birkaç defa fırsat oldu. Karısı hasta idi. Ya çocuk doğuş zamanı yaklaşmıştı. Ben derdi ki ben Allah-u Teala'nın işi için gidiyorum. Allah-u Teala benim işimi düzeltecek ve Allah-u Teala düzeltirdi onun işlerini. अब ये भी मामूली मामूली बातें हैं बात बज़ाहिर, लेकिन पुराने लोगों की इन बातों Şimdi bunlar küçük küçük şeylerdir zahirde, ancak eski insanların bu sözlerinden bugünkü gençler dahi her vakfı zindagi ve çiş yapan cemaatin görevlisi bundan ders almalı. किताबें देख रहे थे जो जिल्द कराएंगे इस दफ्तर की तरफ से, उनमें एक दुरुस्त Bunun bir inspektör muhasebecisi diyor ki bazı kitaplara bakıyordu, cilt ettirilmişti. Orada durre simin çıktı bir tane. जिल्द करवा दिया। O durre simini alarak muhasebeciyi çağırdı ve dedi ki bu benim kendimdir, sen onu cilt yaptırdın, söyle kaç para harcadın? Dedi ki 10 रुपए जो hepsi birlikte cilt oldu. Hayır dedi, soruldu, 8-10 rupiydi. Hemen onu eda etti ve etmeden rahat edemedi. और इसी तरह कारकुन भी यही कहते हैं कि बड़े दिलनशी अंदाज में नसीहत करते।
जो हमें गिराना गुजरती। Aynı şekilde çalışanlar da aynı şeyi söylüyorlar. Güzel bir şekilde nasihat ederdi. Bizim de zorumuza gitmezdi. Bize terbiye ederdi bizi. जो हर एक को याद रखनी चाहिए कि खिदमत दीन Genellikle nasihat ederdi. के बदले में Ve bu da çok büyük bir nasihattır. Her birisi onu hatırlamalı. Din hizmetini güzel bir şekilde yapmalıyız ve hiçbir şekilde mükafat beklememeliyiz. मेहमानों को दफ्तर में Unutmayalım ki Allah-u Teala hizmet etmek nasip etmiştir ve Allah-u Teala'yı Rabbimizi razı etmeliyiz. Gelen misafirlere ihtiram gösterirdi. कुछ तवक्कुआत लेके आते हैं, Ve derdi ki merkeze gelen misafirler पूछना चाहिए। bazı beklentilerle gelirler. Onlara güzel bir şekilde gelmeliyiz ve onlara dikkat etmeliyiz. उनका काम न कर लेते अगर हो सकता था। Ve ne kadar zaman gerekirse gereksin. İster iş kapanırsa büro yine de onların işini yapmadan bırakmazdı. Yoksa derdi ki daha sonra size haber vereceğiz dedi. Bazı misafirler çanda meselesidir. साफ सही ना हो, Bazen burada da belki mal sekreterleri tecrübe edilmiş olacak, öfkelenirler. Eğer çandanın hesabı doğru olmazsa yahut güzel yazılı olmazsa birisi öfkelenirse sessiz bir şekilde duyardı. इसी तरह Sonra अपने बच्चों kendisi utanır ve af dilerdi. के बलाओं को टालने का जरिए Aynı şekilde bürolara, çocuklarına da sadaka vermeyi nasihat ederdi. Ki sadaka belaları durdurmanın yoludur. Halife için, dua için yazın halife. ये एक खूबी थी, कहा करते थे अपने इंस्पेक्टरान को भी कि जो जब जाके बाहर दौरों में जाओ तो जो Güzel bir yolu vardı. Muhasebecilere derdi ki dışarı gittiğiniz zaman फिर ये भी था cemaatin halifesini iletin. Kendi bir şey söyleyeceğinize. इनको या वो Sonra şu dahi vardı. ये कहते Dışarı gittiği zaman कि अपने हर कॉल birisini dışarı naiblerini veya muhasebecileri siz merkezin sözlüsünüz, her işinize ve sözünüze hakim olun. बाज़ दफ़ा दफ्तर से ज़ायद वक्त गुजारना होता है तो ख्याल करते कि दफ्तर बंद हो गया है और कारकुन बुरा न समझे तो उनको कहा करते Bazen büroda fazla zaman geçirmeliydi. Büro kapandı. Şimdi işçiler demesinler. Siz zannetmeyiniz ki कि वो तो अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं, herkes eve gitmiştir ve biz burada çalışıyoruz. दे रहा है। Deyiniz ki onlar kendi zamanını öldürüyorlar ve Allah-u Teala bize hizmet etmeyi nasip ediyordu. Din hizmetine Allah-u Teala'nın lütfu saymanın bir fiili bir delili budur. कहते हैं Onun bir ispatı. 5 दिन पहले वफात से उनकी तीमारदारी के लिए खाकसार गया, Bunun bir çalışanı diyor ki görevlisi vefatından 4-5 gün önce ben yanına gittim. Bana dedi ki Nasır adlı bir görev geldi. Sen onu tanıyor musun? फिर वो कहने लगे Ben dedim ki कि 3-4 kişi vardır Nasır. तो मिलने मुझे आया था नासिर अहमद Dedi ki और बच्चे ने कह दिया कि मैं सो रहा हूँ और उनको वापस जाना पड़ा। dün birisi geldi Nasır Ahmet ve kız dedi ki ben uyuyorum ve geri gitmeye mecbur oldu. Sen सो नहीं रहा था। benden özür dile, çocuk hata yaptı. Belki benim gözlerim kapalı olduğunu görerek uyuduğumu beyan etti ama ben uyumuyordum. Sen benim adıma ondan özür dile. O kadar तो से जिक्र किया hassas bir insandı. मैंने भी इनके साथ काम किया है और Ben özet olarak zikrettim. की गई हैं अल्लाह ताला के फजल से। Ben de onunla birlikte iş yaptım. Ve काम उन तक çok fazla özelliklere sahipti. Bunlardan çok azı burada beyan edildi. खिलाफत से Ve बेइंतहा yorulmadan iş yapardı. बहरहाल ये बुजुर्ग थे, Hilafeti çok aşırı derecede sevgi vardı hilafete karşı. Vefa vardı. Bu büyük insandı. Vefa ile burada işini yaptı. साथ ही खलीफा वक्त Halifenin sultanı Nasiri idi. अल्लाह ताला Ve onunla birlikte जात बुलंद halife için, vaktin halifesi için çok dua ederdi. Allah-u Teala
onun derecelerini yükseltsin. और ऐसे काम करने वाले कारकुन हमेशा जमात को मुहैया फरमाता रहे। इसके अलावा कुछ और भी हैं Ve bu gibi iş yapanlar, görevliler daima cemaate nasip olsun. Bunun dışında bazı diğer vefat etmiş olan insanlar vardır. Çödri Şebir'in cenazesini ben cuma namazından sonra kıldıracağım. Demin zikredeceğim insanların cenazesini dahi kıldıracağım. Onlardan birisi bizim mürebbimiz Makbul Ahmet Zafer जो बिगड़ गई, Nazaret İslam Irşad'daydı. आखिर इनकी 25 जुलाई को वफात हो गई। Bağırsaklarında hastalık vardı, bozuldu ve sonunda 25 Temmuz'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. उसके बाद इन्होंने 1997 से 2000 Port Muhammed Yarçiniyort'a yakın bir yerdendi. Sonra नज़ारत शहाद में 1997 senesinde 2001'de Arapçada tahsis etti. Sonra Nazaret İşaat'te Cami Ahmediye'de Arapça öğretti. Sonra 2007 senesinde Şam'a gitti. Orada Arapça diploma aldı. मक्किया में Homeopatide dahi bir derece bilgisi vardı. Geri geldi ve İslah Irşad Merkeziye'de आदमी थे, görev başında bulundu. ना सिर्फ इल्म दोस्त थे बल्कि Ve bilgili bir zat idi. Aynı şekilde जो खसूसियात हैं वो भी yalnız bilgili olmakla kalmayıp bir mürebbinin özellikleri bundan idi. होम्योपैथिक Vakfın özellikleri vardı bunda. मरीजों की मदद किया करते थे। Ve aynı şekilde söylediğim gibi homeopatikte dahi diploma aldıydı. हमेशा Fakirlere yardım ederdi. जैसे मिले Ve zamansız dahi birisi gelirse कारकुनों से daima बड़ा अच्छा ona ilaç verdi. Güzel bir şekilde onunla mukabele yaptı. Dostlarıyla birlikte güzel davranışı vardı. Allah Teala onun derecelerini yüceltsin. Onun çocukları vardır. Allah Teala onları dahi सब्र और हौसला दे। दूसरा जनाजा है sabır ve havsala versin. İkinci cenaze, üçüncü cenaze, तीसरा महाराज सुल्ताना साहिबा एली हकीम बदरुद्दीन साहिब आमिल दरवेश का दियान üçüncü cenaze साल की उम्र में Merac Sultanı Bedruddin Amil Derviş Kadiyan'ın karısı. 86 yaşında 19 Temmuz'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. रिटायरमेंट के बाद भी वहीं पर Çok ihlaslı bir şekilde dervişlik zamanını geçirdi. Okulda hocaydı, öğretmen. Emekliye ayrıldıktan sonra orada çocuklara ders verdi. Havsala sahibi bir kadındı. Sabır şükür ederdi. Lezine Mevla'nın genel sekreteri oldu Kadiyan'da ve değişik hizmetlerde bulundu. Fakir çocukları kendi evinde yetiştirirdi ve onlara terbiye verirdi. इसी तरह एक जनाजा चौथा है Allah-u Teala merhumenin derecelerini yükseltsin. Aynı şekilde bir cenaze, dördüncü cenaze Meryem Sultan'a Doktor Muhammed Ahmed Han'ın şehidin karısı. Bunun kocası Muhammed Ahmed Han सुल्ताना साहिब इस बात Tal Kuart'ta şehit olduydu. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। Ve bu Meryem Sultan'a vefat etti 18 Temmuz 2012 senesinde. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Çok çaba sarf eden bir kadın idi. मजबूत इरादे की Davet ilallah arzusu vardı. Fedakarlık yapan birisiydi. Ve iradesi çok kuvvetliydi. Bunun इरादे का इस तरह पता लगता है कि इनके खामन डॉक्टर मोहम्मद अहमद खान साहब को कोहाट में शहीद कर दिया गया। himmetinden şöyle bilgi ediniyoruz ki Doktor Muhammed Ahmed Han Kuat'ta şehit edildi. 1957 senesinde 2. halife zamanında. खानदान में अहमदियत का नफूस Meryem Sultanı'nın babasının adı İnayetullah Afgani idi. Ve bunun evinde Ahmediye cemaati babasının biyetiyle oldu. 1. halife zamanında biyet ederek cemaate katıldıydı. था शहीद İnayetullah Afgani'nin alakası Afganistan'ın Khost bölgesinden idi. Abdüllatif Şehit sahipzadenin muridlerinden idi. Radıyallahu anh. Sonra bunun ailesi Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra Afganistan'dan hicret ederek Kadiyan'a geldi. Ve burada 1. halifenin eli üzerinde biat ederek cemaate katıldılar. Meryem Sultanı doğuştan itibaren Ahmediydi. हुई थी डॉक्टर मोहम्मद अहमद खान साहब से जो
1949 senesinde evlendiydi Doktor Muhammed Ahmed Han ile. बेटे थे ये, O da Han Mir Han'ın बाहर चले गए, ikinci halifenin koruyucusuydu, onun oğluydu. बीमार है, Sonra bunlar Kohat'a gittiler ve orada bir düşman bir molla शहीद कर दिया, गोली मार geldi, dedi ki bir hastamız var. Çağırdı, götürdü ve oraya götürünce bunu kurşunlayarak öldürdü, şehit etti. Ve onun naaşı gelince hiçbir Ahmedi yoktu o zaman. Tek başına bir kadın vardı, küçük çocukları vardı. Kocası Musi idi. खैर बड़ा Naaş var, küçük çocuklar ağlıyorlar. Ne yapsın? कम्युनिकेशन का निज़ाम कोई नहीं था, फोन भी कोई नहीं था, Sabır eden ve meşvere veren birisi yok, fikir veren. Komünikasyon yoktu, telefon dahi yoktu. Bu da vardı ki benim kocam Rusi'dir, onu Rabbah'a götürmeliyim. Büyük cesaret gösterdi ve bir kamyon aldı kiralık ve naaşı koydu içine, çocuklarını, ve kendisi de Nahla'ya geldi. Emir Muminin oradaydı. Orada cenazesi kılındı. Sonra Rabbah'a götürdü. Sonra çaba sarf ederek çocuklarını terbiye etti. Çaba sarf etti ki onlara güzel terbiye vereyim. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla bunda başarılı oldu. Allah-u Teala onun arzusu vardı. Çocuklar dahi hayırdan yana olsunlar. Böylece korumuştu o çevreden. Allah-u Teala onun evladını ve nesillerini dahi Ahmediye cemaatine hizmetleri yetiştirsin ve Ahmediye cemaatine bağlı kalsın. Allah-u Teala onun derecelerini dahi yükseltsin. Söylediğim gibi Cuma namazından sonra bütün bunların cenazesini kıldıracağım inşallah. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.